Eiho tzadik hi ipi ham ti taute a. Mi tampi tah in, eiho, dih dih a Manipur a um ho hin na. Mi themkhat tefillin niseh a jingkah seh a kivei. Ahilou le Torah ahin sim na. Ahilou le kashrut dan ho ahin jui ta chu. Chuti ahile ipi ti kigel jiu ve. Over tzadik, kitzadik vahsah, India a kium nalai a, na. Israel lhon teng tah leu chu kibol pan di vet bou chu. India a kium nalai a, ipi bol ngai ham ja, lai pao se, Samuel jong sei na le. Ipi ki over tzadik ahi tia igel diu chu. Ahilou le, ipi ham thil khat chu, mi khat chu hou lama hung got thim teng tah le, hin. Atamjo in, eiho ijo lou diu mana chu na. Over tzadik ahi ti diu chu. Chuti le, akhoh pen tah ipi ham jo lou ding kiti chu. Rabbi te hon henge, najo chun bol uvin, najo lou chu ipi bol lou them, ati di nau chu. Uma chu, ahivang a chu, ipi ham jo lou ding kiti. Nikhat ga kidong le. Mi, ja loipa David in asei chu. Jingkah hung tho teng tah le, yetzer hara jong ipi ta, humpi ba hung chom lou ji ti chu. Pathen in tun ga gel le. Kei ka ti ta chu. Natong dia ka ti ta chu. Natong dia ka ti a ka kitun ta chu. Ahile ka kitun na le hin. Sa boss pa hung a, ipi hung sei tam boss, natong a dia boss pa hung a. Ahile, kei kama hung sei ta chu. Rakhem, bora nan toh lou. Natong dia ka hung chu la. Natong dia hung a nan toh ngai chu la, bora nan toh lou ang ti. Ngai lou pi natong dinga ka hung a le ka hung ta. Acha, chuti chu ahi a le. Nang jong naloi jong chu, natoh dan ding chu jeh jeh a kape in ti chu. Natong lou a um lou a le, sum chu kimu lou ding tina jeng chu la na. Tekah banga chu, chomkhat ga pe kit le, gym a kati tai. Gym a kati a chu, na ka, agih pa chu kadop lou a le, kakimo tun tun a le, khat jou teng le ka body len ding tham. Hilou pi chu na, amun kati mai mai a le, len ding di lou pi chu na le. Na i katoh a, i kadop ma, gih pa, i kadop teng tah le bou. Tha hung len chu, na jong chu i katoh teng tah le bou sum kimu na le. Chubang chan a chu, thil khat lhagao lama thil khat mu di tia le, natoh ngai chu, ahah pa chu thoh a bol ngai chu. Hichu mihem in jingkah khut sop di kajou poi. Na, jingkah kathoh tai modeh sei, ani sei di kajou poi, kahai ni ding e. Kijou lou jong chu. Ahahsa chu la na le. Hahsa chu, eima jou lou jong chu. Jou lou lou pi na le. Jou lou chu ipi ham. Na lhai ding, vadung lentah na chop khup ding, ti taute. Vadung ka jou lou bou chu. Tia, mitzvah lam panga sei taute le. Mitzvah lam panga ipi ham, India gam a jou lou chu. Ega banga, ipi ga ti ta. Pidyon haben kiti ho. Ahilou le, orla, ta thing, ga masa ho, lhatdoh ding kiti ho. Na le. Hichu chu Israel gam a bu bol chu, chu jou lou. Na le. Ahilou le, kashrut dan a ti taute. Kashrut na jong hi ga gel uva le. Gentile ho sit bou bou neh lou ding ga tia, ga tia, chu na le. Ahivanga chu ga gel u te. Ijeh inem tia le, themkhat lou in bread, eiho ipi ta bread ichoh jong, Gentile ho sit chu. Atamjo a na pia mi ho sin sit chu na le. Oven mi ho sin kinei jou lou pi chu. Chu bread kichoh choh ta chu nia. Kosher lou chu thei phe na sei le. Ahivang chu chu ipi ham, chu dinmun chu jou lou ti chu. Kijou talou chu, kijou thei lou na. Ahivanga chu, gache a Meitei khut sop lou ho, leng sel maiya boh khup khup ho. Amaho, ikhat. Amaho thilsem gache a ganeh chu, chu jou lou ding ham ka gel te son teo. Kijou ta dem chu chu. Khut jong asop lou na, a sel jingkah sel leng sel sanga. Ipi pi ham, asop jiu a, gaboh khup jiu na le. Hiche ho chu, ichi jou jou teng le hin a, khut a, lhagao bu ho ding chet um puma chu, an, puri an neh diu. Na, lhagao bu ho, ta peng la la diu nalai na. Na chu, hiche a chu, ichi ho a kona chu an sep diu, an tah diu, an kan diu na. Lhagao bu ho chu an kan gep sep tha diu na. Hiche ho chu kaneh lou chu, jou lou ding ham. Jou kijou mama di chu na. Shabbat ni a ti taute. Shabbat ni a thipbeh cha kitun a um chu jou lou ding ham. Thipbeh cha kitun Shabbat ni a subol lou ding ti chu thipbeh cha kitun pi na hi chu. Phone tham lou ding, TV tham lou ding, lou le. Thipbeh cha kitun ding di, bol di jouse Friday ni a bol chai di. Thipbeh cha kitun di jou lou ding ham chu chu. Jou lou di lou pi chu chu. Na le. Jou lou di chu ipi ham. Tua ija sei ma bang a chu, tua bread ho bang chu na le. Hiche chu upai um talou mong mong chu, chu bou chu chu. Kihi chu. Na ting chu na. Chu ahi chu ahin jou a, ahin bol doh ho chu. Mi adang a ti sei ti la jou lou ho chu na. Over tzadik tia kou chu chu. Over tzadik dihtah ipi ham ti kan sei. Shlomo lengpa in abung chang khet apoi. Proverbs chu. Proverbs lekhabu a ipi ti asei em. Mishle a. Don't be over tzadik ati na chu. Don't over tzadik hin ti chu Shlomo lengpa in. Ipi ham le chu, thil khat eiho Torah sung hin sim teng tah leu, a Torah seh seh a thei lou chu. Ijeh inem tia le, Torah hi ipi ham, thugil a thugil pen chu na le. Thugil a thugil pen, mo sem sem a chu thei jeng ding ong. Thei lou pi chu na le. a guide khat ngai chu, ahilchet diu khat ngai chu. Alhangpi a Torah pumpi hilchetna a dinga, akiha follow pen, akiha jui pen tai koi a ham tia Rashi a. Rashi a ama explanation hi, vannoi leiset a, Torah sim jouse asim lou umlou chu. Hiche sim lou tia adang sim chu Torah sim lou toh kibang thei na hi chu. Hichan geiya Rashi thupi chu. Nale, Rashi in tua Shlomo lengpan aseina, don't be over tzaddik tina muna chu, over tzaddik ipi ham ti definition ape chu. Ipi ti ipi ham tia le, ipi ham over tzaddik tia le, tekah banga jana tefillin gavei ta. Halakha tefillin vei chu thilpha chu nale. Aphat amun toh toh talou pi chu. Aphat toh amun toh toh talou pi jana vei chu ti chu nale. Hichu over tzaddik. Ole Torah le taute, Torah sim ding chu alin alin chu. Ama toilet na kitung le va Torah sim ding ti chu. Phal lou chu. Mitzvah khat chu aphat le adinmun amun toh toh lou a hung kibol tei ta le chu over tzaddik. Jo ding mitzvah khat chu gabol a, ajo chu. Diaspora ka um vangin kajo ti a, Hashem thupeh e kati a. Hashem thupeh ahi ngai chu. Torah, toilet sunga um gei Torah sim in ti chu Pathen khat vei cha sei kha lou pi chu. Nale, Hashem thupeh lou gabol lou chu over tzaddik lou pi chu. Hinla khat um kit thei chu cha chu. Gemara a Masechet Nida 17A ham B ham khetin te koi va 7 Gemara Masechet Nida daf 17 a vang kisun chu ipi ti kisei em tia le. Tintan. Tintan hi mihem in atahsa go ding kiti hi phal lou chu. Jeng jong le tintan kiti hi. I tintan lha lha khu, ipi kiti, Halkha generation a ipi ti bol lam paper mi a iphai tin, hichunga khu tin kitan ding chu. Tin kitan chu hoitah a kichun tup ma, toilet sunga le lut ding ham, vui ding ham na, khat bol ngai chu. Hiche a khu khat chu, ama le ama kiha got ta, kiha got na, hiche mi khat toilet sunga galut na, toilet chu hung kan nung ting ta, khat na khat ding ngai poi, kadei poi. Alou le, lei noi a gavui a, khatvei ting le hung kikhut doh kit thei chu na le. Hiche teng le chun khat na kichut kha ding kadei poi ti chu. Jinam tia le Masechet Nida chu ti siam tia le. Mi khat chun atin atan thang a khat na gachut kha ahi a le. Hiche a kona ama le ama life risk a koi ahi ti chu. Hiche a kona thina dinmun a toh kha ahi a le. Athina chu suicide lou ma. Suicide khat chun haolam ba chan nei. Hiche chu, ikhat in, Gemara in asei chu. Masechet Nida daf 17. Kasut di chu le. Gemara, Nida, 17, page 17 a kisun chu. Ti sei chu. Na mi khat chun, atin atan thang a midang khat na gachut kha kit ahi a le, ama chun, ama le ama life risk a koi chu. Seh lou a, naovop khat in tin chu achut kha le, anao kei a jong kha thei, ama jong thi thei chu. Chan geiya chu tintan phalou chu. Hia chu hiche ho jouse care abol na chu. Ama hoitah a achun tuh chetna apai ham alou a le lei noi a vui ham na le. Hiti chu abol ahi a le chun tzaddik ahi ti chu. Rabbi Than Gemara chu na. Tzaddik ahi ti chu. Hinla hiche pa chu, ipi ti tahsa hal hal ti chu phalou ahi ti ta chu na le chu. Ahivang phalou banga chu asopi u, u le nao ho, angailut jal a aga hal hal ta chu. Ibol ham a intention chu thilpha ding chu na le. Hiche ho chu Gemara in ti siam. Over tzaddik hilouvin, chassid ahi ti. Chassid chu ipi ham, tzaddik lah a jong tzaddik. Hiche chu chassid kiti chu. Tua khat na isa u chu, ta. Befi Yesarim ti dromam ti a khala na. Osifei tzaddikim ti bara ti pe, ti pe na ko. Level li um ve ta mas pe na. Acha chu keta poi. Tzaddikim min tin abana, abana chassidim min tin abana kedoshim um ve ta. Tzaddikim ho chu hi a le hoitah Pathen thu nit ho na. Chassidim ho hi in ti kit na le. Jingkah seh mitvah, mitvah na kiti le kiti hoi ma thu na le. Thupeh umlou jeng vang a chu. Kithoudoh a amaho khu na. Athengtho ding a Pathen toh kinaina thei ding uva. Niseh le mitvah kiti. Ho chu chassidim na. Pathen toh kinaina ding a Pathen lungset tah a bol ho. Breslov chassidim um uvin tin, Chabad chassidim um uvin tin, Vizhnitz chassidim um uvin tin, Gerer chassidim um uvin tin, tama tam chu chassidim, chassidic group. Ahi bila amaho jouse bulpi hi Baal Shem Tov chu. Baal Shem Tov in chassidic group ahin putoh. Na, hiche chu la chu min ya lo, chu chu amin u chassidim hin tin na, chassidim la jong chu aphalou lou jong chu um tho jiu chu. Ahivang chu chu la amin u chassidim ya, chassidim tahtah chu ipi ham ti a le, asei banga chu. Tzaddik sanga level ni a na, sang jo chu chassidim, chassidim. Kedoshim in ti ding ta, sanga jong chu level sang chu nalai. Kedosh, kadosh in thengtho tina ta, kadosh ti chu. Ti chu nale. Chu chu, chassid toh over tzaddik meaning chu he khen ta u chu nale chu chu. Ti mong mong chu na. Chu chu, ya chu over tzaddik, i hung kiti ding ta le, ho gut ho over tzaddik lou ti chu. Chassid ti chu, tzaddik hi chu mong chu. Hiti vang, over tzaddik in ti ding ta le, aphat chang lou a, kitoh lou a, hin bol tahsan lou a vang chu na. Hiche chu hung hi ta chu, over tzaddik hi chu. Hiche chungchang a Rashi in ipi ti asei ham. Amun chet lang hi ta poi. Mi khat chun, midang khat, min hoilou a, ajeh chu in chang jingkah lang sei ta chu. Min hi apor a, thua, thua, pi ta mo na, bang ni a la, min hi a la, dang doh thei na. Min polel thei um jis na le. Ama het diu khat chu kho, kho. Min khel ding ti teng tah leu, ichan uva kikhel ding phal lou chu. Oh, Rabbi min khat, ken masanga Kangpokpi ho khat kei, eina doh khat chu. Ama ma hin amin, ati sei dam, amin chu, agi, ta vang ti len pa khat min a, ana sa sa chu. Gi vang na ma dinga. A chu dam mo mo in bei si si ba ta chu. Kei ahin doh. Example ahin doh, ipi kalo dam, inu iti khel ding, ama lo ipi kalo pha ding. Ken Rabbi khat doh son. Rabbi pa in, chu chu nang wan chang wan kibol thei thei hi ko. Ipi ham tia le, Rabbi lentah khat na, akhang a nia Rabbi lentah khat koma thu na thot diu ti, min na khel sah diu, chu ding na boss min kikhel diu. Yo, chang se wa min wa, min a kipei le, thei di phal kit lou. Se na chu. Ijeh inem tia le min hin power, ati sei ham, thu sa, ati sei power sa nga sa nei chu. Kei min hi thil chom na hi an lang le, ka hina jong chom ni. Ka min hin neo se po chu. Tua, Pathen ti sei a dam a reason chom a. Sa ho jouse hi amin na dei dei sei na ti. Na le. Amin chu ipi ti asah ham, amin ho sa ho jouse, ipi ipi ho jouse, amin chu ipi ti asah ham. Amo adei dei, amo asah sah hilou pi chu. Uicha bang, dog hi Ivrit tong a Caleb kiti chu. Caleb chu amo asah hilou pi chu. Dog chu mihem Adam in asa, ana sah te, amo anop nop ma ta kichen le le pi chu. Ahina pa chu aven a, ahina toh toh a chu amin ahin sah. A chu Caleb ti chu ipi ham tia Ivrit tong a, Kemo Lev ti, Kemo Lev ti chu lung tabang chu. Uicha khu ichan in vei in lang, peh in lang, window a kona ledoh jong chun. Anei pa in bel tho tho di cha. Na le, ijeh inem tia le, alung, anei lung, anei chu uicha hon. Mi lungset ji dan ahe chu. Anei lungset ji dan ahe chu. He them chu na. Hiche bang ijeh a chu Caleb ti chu, lung tabang kiti chu. He them bang uicha chu. Adam bol a Adam kiti ham. Adam khu spelling a kona chom chom a hung chu eihon Adam jong het thei lou di chu, chu chom in koi ta leu hen na. Hiche banga chu mi jousen, imin u, iche u, ikipoh u ding jui chan a, ikhat u, um ahi a na, ihinau kipoh in tin. Hiche banga chu agil besa sei kit leu hen, hethei lou tam lou ding sanga chun, laipa chu ga skip leu hen. Hiche, tua chu mi khat chun, midang khat chun, amin hilou lou ahin sah ta. Motu ham khat ahin kou ta. Na, ahilou lou amin sah peh ta chu, ahilou le over tzadik tia kou ta chu. Ahilou lou amin asah peh ta chu. Kasi ti sei a, nangin sopi khat ahilou lou amin ana kou jin a, haolam pa nachan thei ahi. Chan gei chu kho. Haolam pa chan ding ti chu ipi ham. Either eternal kihi nom, ahilou le mang jeng ding, pra mang jeng ding. Ama chu umlou beh beh ahi, ahi ta chu. Ti chu ngai sai chu. Slicha, slicha, haolam pa chan mun nei talou ding ti chu, thokitna a jao talou ding ti chu. Lampang chu, agil kit tai. Ason doh kit tai te. Agil jong ijat ni um chu. Hetthei a gil um intin na. Hetthei lou a gil um be ta. Kabbalah a jong simthei Kabbalah um intin, simthei lou Kabbalah um chu. Kabbalah ti le agil la agil pen ta. Ahivanga, eiho hetthei um intin, eiho hetthei lou um be ta. Tekah banga Kabbalah lama asei ding ti ta, tekah banga chu, tua hi lhagao lampang a level hijat a um in jou teng le vana, asi hijat dungjui ta, ata hin sei le hen. Kate, i len ding diu ta chu. Hetthei lou di dan dan chu na. Ahilou le tola kijam ding diu ham khe poi. Akile na, na so ya chu thil chu, hetthei um intin, hetthei lou um. Ahivanga chu tua chu Kabbalah lama, mama kona khat asei kit le, jo asei chu, Bible in sei chu na, khut isoh uva le, isoh uva le, khat na kona chom chom chu Kabbalah kona chu. Ahivanga hetthei chu na le. Hoiya kona pera Arizal a kona chu asei jo asei chu na. Arizal pera Kabbalist leng ta chu, ama asei na kona, khat langa soh ma le hung kichom, khat langa soh te hung kichom ti dan chu na. Hi chu ma hi chu. Jong chu Kabbalah hi a, ahivanga hetthei Kabbalah hung ti chu. Ti chu na le. Tua khat ya jani asei ho bang chu. Hi nom, bang ho, themkhat ngat sa la sei jap chu na. Jani hung jao chu ni ve ta. Chu chu i hetthei u chu hetthei thei u Kabbalah chu. Chu chu tun abon in ga koi doh ta leu hen. Tua over tzadik masapen a question chu ipi ham, over tzadik ipi ham. Chu chu tua sei question chu i het tau sa le, over tzadik chu ipi ham tia le, aphat toh hun toh bol. Jana tefillin vei, toilet sunga Torah sim ti ho. Hiche ho chu mi ta chu. Hethem vang. Khat jong kho pen ta chu ta chu. Chi he ta ve ale. An jo ting nang sei thei nai. Tu sei ding ka le, tu ka lo sei ni. Okay. Ale, tua hi bana, namdang toh bang lou a, ipi dinga eiho Torah, ipi ti sei ham. Christian ho New Testament asei u chu, New Testament ahin sei tau. Adih ahi ti, avetna le, mo tahsan ding thei ham. Lou pi sa na le. Valid, valid hinam vet ngai chu. Torah sunga hi spelling mistake khat jong um di phal lou. Ijeh inem tia le Pathen chu perfect chu na le. Pathen hi alhin louna um lou chu, Pathen perfect chu. Ale ama lekha sut jong chu perfect hi ngai chu. Na le. Perfect hi a le Pathen chu vannoi leiset mi jouse het chu na le. Le mi jouse chu aman le mi jouse vannoi leiset, mi jouse ka an sep hai Pathen Torah aman chu asep hai ti chu na. Le mi jouse chu Torah sunga um kit di don ahi chu. Hiti na, tua New Testament ba hin chu tau te. Ipi ham koi koi pa thusim ham khat sei tau te. Jou thu jen, jou thu jen an het lut uva, ka tei mai nu koi ham khat ka chonsetna chu Pathen toh aki gai he ipi ham. Ati uva na, ahilou, apoi ta, chu na pang ja koi do kit ta, eiho Christian ti kila, ini. Ahia chu, ka Torah chu valid ahi ti na ding uva chu. Nga tua hi eihon Torah Pathen in eipeh ngal u hita le, valid ahi ngal chu. Min, midang in hung hem lang pe ka bang Gentile ho. As, hi, nangma Torah chu na cha lou, chu New Testament hi sim tang, thusim angai angai thei chu, apa hi na hin ti le. Niam le dih het lou ding chu atam jon na. Hia chu validity khat nei ngai, ti ka Muslim hon an sei thei, Kol hon an sei, Meitei hon an sei thei, na le. Validity khat het ngai u chu. Ipi ham tile chu hi, amasapen tah a, ipi ham het diu dol chu. Christian te New Testament, mi ijat masanga kipe a. Mi ijat masanga kipe ma la la het diu khat chu Christian te New Testament hung kisut na chu. Jesu teng a, ama, amin sei ding jong chu kija, JC da ko ka na Jesus Christ, J dot C na. Ale JC athi jou nung kum 70 jou a kisun bet na lai chu kisun pan chu. First book Matthew. Ne, Matthew chu JC thi jou nung a 70 years nung a kisun bet chu. Ti chu asun hon nung JC chu amu kha lou piu chu. Ne tin mo. Jong le thusim chu ti kipan ai. Nungah theng khat in nao an dong ni kiti chu. Ne le, hiche a kona chun amang in, beta, koi ham khat chu ahung in, Pathen, beta ham a, adang dang dang hung um ding ati an sei ta chu. Ipi jong a witness koi um ong, koi a um lou, mang chu koi a witness ding ong ne le. Hithei lou chu ne le. New Testament patna kona boi pan ta chu. Muslim te a i tau te. Quran. Quran na ya kona i kona. Prophet Muhammad ati pau chu hoi, lekha la sim thei lou, macha la kit lou na sa na. Gachi a hoi la kona gachi a Gabriel vantil lekha hung pe, witness um kit lou. Koima mu lou. Ahivang a eiho Torah kipe a chu mi 6 million. Pasal, sorry, 600,000 kati na. 600,000 masanga Torah kipe chu. Witness 600,000 ma. Ati ba. Mi khat in amu lang lou. Mi 600,000 jon amu. Chang chu pasal lhingset na. Numei ho mai sima 10 million ba, 100,000, 1 million val mai thei. 10,000 ti ding ham. 100,000 val mai thei chu. Ala 1 million, 1 million val mai thei chu na. Numei ho toh, chapang ho toh bona sim tha, hiche chu, hiche chu. Eiho a validity. Eima ga gel ding a chu, hiche chu Torah sunga kisun. Ala tekah banga chu gen, lekha khat khat beh kisun na. Kei lekha a chu thil khat, tekah banga chu, ipi ham khat thu sut a chu. New Testament hi adih lou ahi kati lai chu kasut masa chu. La kei lekha kisun hi la New Testament adih poi. Kati thei lou chu na le. Amaho a kon mama a. Hiche a chu kei a kon, kei a um mama a kon a chu midang thil ka disprove thei lou pi chu na le. Hia tua keiho Torah hi mi 600,000 masanga kipe e tia chu mi kasei tia le mi atahsan ding. Tahsan lou ding chu na le. Hia chu ding a chu validity dang khat ngai kit ta chu. Hia chu bon ka push out la. Tua hi Sefer Kuzari, Rabbi Yehuda, asun pa chet chet min khet apoi na. Ahivang Sefer Kuzari ti, Kuzari hi lekhabu, hita philosophy lampang a na, lengpa khat toh rabbi khat kini la, kini chang hin din, ahivang chu thil chihna tamtah um kisun chu, hoiya hoi chu lekhabu ko. Kai khu khat kan sim doh, khat kan share nom chu. Ipi sem tia le, tun veleu hen. Tua hapta ni jat hen. Sagi um chu na le, hapta khat a ni sagi um chu na. Vannoi leiset a China a taute, hapta khat a ni jat na. Sagi um chu na. Japan, amun jouse a America a taute, khat lang, opposite khat lang cheh a na. Ni sagi um kit chu, North Pole a ni sagi um thotho ding chu. Na le, mun jouse a vannoi leiset a ni sagi um soh chu. Ale, mun jouse a, hiti jong thei chu na khat lang a, amaho lang a ni get ana um mai thei na. Lo Africa lang a ni gup ham khat bou, lo ale, India a ni thum ham khat bou, hapta khat na um thei chu. Na le, a chu ti lou chu, vannoi leiset a kibang soh kei chu. Achuti ding a le chun, amaho hi, akihoulim khom na um mai ta na. Tokhom a meeting bol a tuni a pat a hi, vannoi leiset a mi mun jouse a, ni sagi hapta khat a um mai ti, akihoulim na khat um mai na le. Chu um talou. Um kha hitabang chu history a, hitabang a tokhom a kihoulim khom na kiti um kha lou. Chia kona chu ti hetdoh thei vang. Origin khat vang um e ti vang sa thei ta. Khat kasei leu. Tua hi, tun, laiya kei khat, kei Haokip kahi na le, laiya Haokip khat um ta chu. Khulanga America langa jong Haokip khat la, Haokip khat la um ta chu. Amun na, mun chom a Haokip dimset hung chu ana le. Ahivang kabon uva chu, achom chom beh a kona, kabon uva kihouto uva Haokip hi diu tai tia, kihou khom chu thei lou pi chu. Na le, ti chu bang, Haokip jouse chu ahung kipatna chu khat ahi Haokip. Ipu Haokip ti ni ta, ama a kona ahi ti khat chu, um ngai ta, na le. Hiche bang chana chu, ni sagi hi vannoi leiset a ni sagi, hapta khat na ni sagi um e ti chu hetthei na origin khat ahi pat khat um. Na le, vannoi leiset a ni sagi um e ni a mun khat kipatna chu. Hiche a kona kipat nam. Noah a kon seh seh a kona, lekha dang, thusim hak ya sim ta, sim kisim ta ta na. Hiche kisutna mun khat cha um lou, Torah sunga bou. Kisun, Pathen ni gup sunga ba tong in, ni sagi na tong ta. Hiche seh seh chu, a source. Vannoi leiset a lekha hoi ma ta kimu, lekha chu bang chu. Na ti na. Cha kona ti hetthei ta, Torah hi chu di ahi. I think vai le. Chu proof, ti ham chu di ahi, ti hetthei ba. Chu keu sa chu lou, nen tin. Science in lou, akum a lou chun. Science in lou chun, tu kum a science in akhol lou khat. Kum kit teng le chom khat, thah khat khol lou, kit teng. Ama tin thah khat na. All advanced subject, advanced subject, advanced subject, thah. Torah chu ti kha e. Ti kha lou pi chu na, khat hi jeng chu. An khol khol tin a chai chai tin a Torah, an khol lou, hung nung hung ti. Boi na na. Ngai tin la. Chi tin a chu, tu khat sei ti le. Vana ahsi jat nom ja sei chu. Ja ka to lou pi chu. Ahsi vana jat nom. Gemara a Masechet Berachot a kiti asei tia le. Pathen in nangho dinga Israel chate dinga, ahsi jat, constellation jat asei, constellation jat ta hoi ta asei chu. Hiche jouse chu in calculate to chana ahsi vana jat nom ti ta chu. Hedoh thei chu. Jat nom tia le, na kinot nom le, na kinot nom le. Exactly. Kitoh chatna chu. Ale, science a kum, a kya kya lo, ale, science a kum 50, masang khat le lo chu. Ja chu, science in ti khol lo kam sai si din. 10 to the power 13 ni. Ti chu, 10 jo a. 8, 9, 10, 11, 12, 13 ahi ti chu. Nale. Vele chu 9. 9 pa na. 10, 11, 12, 13. Apha adi sa lu ta chu. Akhol doh jou nai lou chu, chiksan neo chu 10 to the power 13 ahi ti chu ama chu na. Exact na sei doh jou lou chu. Tong khat jou ting le an ho lou. Tho, tho ti chu. Tua jong akhol doh ti ne tabang ta chu. 10 to the power 13 ti chu. 10 to the power 13 um nalai ti chu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 13 times um ding tina chu na le. Chai ve leu chun. Amahon exact a sei thei jou lou thu bou chu. Approximately 10 to the power 13 ahi tina. Chong hi 10 to the power 13 hi chu. Aga approximately ta na. Exact a. Ha? 15 digit. 15 digit hi na. Ya ko na hi ve leu chun. 14. Chika kila doh six kila 10 to the power 13 ta na sut thei chu. Na le. Yes, sir. Che exactly ja hi ma so na, asi ja. Chu yo to la. Hiti tabang thil chu Pathen a sei thei lou a le koi tah in sei thei. Na le. Jesu eiho Torah a, strong nam. Na le. Hi seh seh chu lou Torah a, Gemara ma ti seh, Gemara chu jan a sei ma ma chu. Pathen in, hatan thil chu kit le na Gemara ti han ti pa chu a. Talmud Gemara ti hi pi ham, hi min tua di dia man Torah man, Talmud he. Hiche ka en thil chen thil chu. Masapen tah hi Pathen in Torah ahin pe tau. Ni 40 le jan 40 lhunna Pathen in Torah Moshe Rabbeinu khut a ahin pe tau. Na le. Ga gel le hen, Moshe Rabbeinu vana kona hung kum suh a chu. Ipi ham ahin choi suh chu. Ipi ham le vana kona Pathen in Moshe Rabbeinu vana, Sinai mol a kona ahin choi suh chu. Ten Commandments chu na. Christian ho. Ni 40 le jan 40, Ten Commandments seh seh suh na. Gel thei chu na le. Ni 40 le jan 40 jen chu Ten Commandments seh seh suh ti chu thei lou ti chu na le. Ipi ham le bol chu. Pathen in Moshe Rabbeinu chu ahil chu. Tua ken nangho koma thu kasei ta chu na le. Thu sei ti kahil tau chu, tau te. Ikihil tau chu. Ikihil nauva ka kama kona hung doh jouse nasut lut uva. Kamchang jouse nasut lut uva. Word jouse kama kona hung potdoh jouse. Sut lou pi na. Ipi ham le nasut lut ho chu. Important cha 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 na. Chuti bang chu. Moshe Rabbeinu in jong abon kei a nasut lut lou. Abon a sut lut lou ham. Tun abon kei a nasut lut hina Torah i dop tua abon hi dop jou pi na lai u chu. Abon a nang kisut lut le kata ni 50 kithoa dop ngai ta. Na, just explanation khat thei chu, tona dan dia kasei thu chu. Ihet diu khat chu thei. Eiho Judaism a hi Christian te khat ti bol. Thu khat doh le, don't ask much. Bible na ha sim behseh tai. Tun na ngol di hi. Nei dong dong hi. Na ta, Pathen tahsan pha tai ta na ngol di. Eiho a chu hilou. Tua thu a hi, eiho a chu hilou ti chu. Eiho a question answer chu gei a chu. Na koi in bol a tol lam ko a van lam ko ham ti gei a answer. Eiho, ne na chi gei a chu rabbi te answer ti di chu. Ajeh sei ti tam bol a na koi in tol lam ko a van lam ko ham sei ti di. Go jot teng le tui alut lou ding a. Go jot teng le tui na koi alut lou ding a, na koi in tol lam ko a. Bu, i neh teng tah le, bu lah a poison hung khat, hung khat le. Ina, na chu ni het chet thei na ding a chu. I khet lou le, na koi kam chang chang na koi ma noi lam ko si. Ati ma, poison ham khat ka ne kha ding le, te ta bang a, bu khat chu anem tai na, seta chu bu chu, neh ding a pha talou na. Kam sunga het lut na le khun na koi in anam a jal ta na, het chet thei ding. Ati ma na, achu neo se question, neo se answer no chu, jai chu ai. He di khat chu. Ai, blan ja se chu, se le. Hai, pha ta le. Torah Pathen in ta Moshe Rabbeinu ahin hil ta chu. Isom dia jang san neo se ahin hil a, important points ta cha chu Moshe Rabbeinu ahin sut lut na, hichu chu tu ta tua la tua ini chu. Ole, hiche explanation neo se chu Moshe Rabbeinu in chang ahin hil ta. Nge, kya ko ma le chang chu di se mang chu di lo ti se ba na. Rabbi than koi lo le na het ta chu ti le na. Moshe Rabbeinu ahin het ta chu ahin het na hung kum su a, koi a pe tai. Het lo. Koi pi so na ka sei te. Moshe Rabbeinu jou a lamkai koi tai. Moshe Rabbeinu jou a. Joshua. Joshua chu na. Ale, ko sa kha la. Ibola Joshua chu la. Ibola Aaron lo. Ibola Eleazar to Ithamar lo na. Ale, ibola Moshe Rabbeinu chate ni chu la. Amani ibola hi na. Ibola Joshua khet khet chu hi. Ajeh sei di ham. Ajeh chu. Israel jouse hung kikhop khom jou a, kop doh ding ti ta le. Joshua in athi si. In thi a pang Joshua. Neo sa dan chu na. Imacha kahe poi, ti neo pen khat in athi si. Ti a kineo sa dan chu na. Joshua api. Next ta chu na Joshua kipi. Moshe Rabbeinu chu la bola. Moshe Rabbeinu bola chang ham, vannoi leiset a, iti ama bang neo sa um to te, ta Torah a hoi ta chu na le. Hiche a chu ama Torah, ama kona Torah a hung kisang a, hichu kineosahna khut na bou Torah um thei. Mi khat chun, ken Torah kihe. Ta o ma le na hi thei. Hung ta hung ta ken hi ding. Mi khat, ani poi te asei te. Na jao jao sei te sei bou di chu. Sao chu sa, sao chu thei. Na le. Hung kineosah chu. Kineosah hung nai ta sa chu. Moshe Rabbeinu jong chu akineosah jal chu Torah khut a lut, ti chu akineosah sah khut a bou Torah lut ti. Alunggel mi khat chu kaneo e, kanem e. Kei sanga mi jouse alen jo, kei imacha kahi poi, ti akigel a le bou, alunggel na tho a Torah lut thei. Achi lou a Torah, ai, tia lut lou ti a. He ti chu. Joshua khat chang chu. Joshua khut a, Joshua jong chu abana, kineosah pen hi jeh a chu. Ama khut a Torah lut. Na le. Hita chu Joshua bana chu koi ti ho hai. Pirkei Avot bung 1 chang 1 a kisun thei bon a. Lamkai ho, lamkai ho. Themgao ho kati na. Zekenim ho, Zekenim ti chu them, upa ho. Phung upa ho chu ase, phung lamkai ho tia la ase, tu le ti ka lo na. Phung upa ho khut a chu, hung lut na le. Phung upa 70 ho khut a hung lut. Chulai khang a phung upa ho ti chu mai mai ho ti chu tulai a upa lu bo samtang ho ti hi ti chu lo ti chu a. Chulai khang a phung upa ho ti chu. Athupi dan na chu, nasat dan chu. Sei jou lou ti chu. Athi jong chu ta, hung ding doh in ti a ding doh in ti chu. Athi sa jong chu, he ti chu. Chan gei chu thin tho na sang chu. Ngai ti chu na le. Chan gei chu, ta ti chu ma chu. Phung upa ho chu. Amaho khut a hung lut na, amaho khut a themgao ho, themgao ho khut a ban, rabbi ti ta hung ti chu. Hiche pa chu na, Moshe Rabbeinu chihna pa chu, Pathen kamna ahin hil pa chu na, Moshe Rabbeinu in Joshua apeh son, Joshua in Zekenim ho ti chu, hiche phung upa ho chu apeh son, phung upa ho in, themgao ho apeh son, themgao ho in, aban, aban, aban a, ikhan, Rambam in asun Mishneh Torah a, introduction a khu le chu, hoi ta list kibol le ta koi koi rabbi a kona koi koi rabbi a khu a lut ham na. Action a hoi ta pi chu. Rabbi Yehuda Hanasi. Rabbi Yehuda Nasi, khang gei a na. Hiche Torah ti lu, alunggel lu pa ta Hashem kamchang pa chu. Hung kipe son. Khat vei cha sut lut kha lou pi chu a. Kama kon tai khil son pe, khil son pe, khil son pe u chu. Hiche a chu Rabbi Yehuda Hanasi khang a chu. Kithat tuna Roman hon eibol sa u, chu, Torah nasim thei lou diu, Torah nakhel thei lou diu, tia hi, thil kham ka na ha, na ha ta. Ahi phat na chu agel gel le tua chu, Torah hil thei lou diu tia le kama, hung pi suan pe pa jong chu, ahil thei talou diu chu la. Na. He teng chu na chu chu na thei chu. Hung kipe suan pa jong chu, het thei talou diu na le. Kipe suan thei talou diu ta chu Torah hil thei talou le. Hijeh a chu Rabbi Yehuda na sim a, chubang hi thei poi tia Pathen koma permission la a, an sutlut ta chu. Pathen kamchang ahi chu. An sutlut na, chu ipi hung hita, Mishnah tia hung hi. Le khang khat khang ni jou a chu Mishnah hi khat val hing jep sah kit talou. An hap beu toh, chule ahil chet toh na. Atho uva, ipi an sut kit talou, Gemara tia an sut. Gemara toh Mishnah hung kikom ko Talmud tia. Ale. Ta he toh sna le. Talmud chu chu chu. Eiho halakha jouse, alou le Torah a kona ahil chet jouse hi. Abonchakei a Talmud a kona. Hung hi chu. Hangpi a, sorry, abonchakei a lou, hangpi a na. Atamjo. Talmud a kona hi chu. Halakha ho di di. Halakha jousen a source, alou le abul pana ajung na. Talmud a nei tei tei. Ale. Achu Talmud a, Talmud hi chule, Talmud hi hop gup a hung kihom khen in tin, Seder gel te te. Hop gup jouse chu, sut val sang val di ham, sut di ham. Ta ko, ha? Sut di, na kinop lut nom van. Talmud chu, Gemara. Hiche hi hop gup a kihom khen chan. Chu Sederim tia kikhe kit chu. Seder taute, hi sang va. Seder gup. Na le, Seder gup ho tia kikhe. Hiche sunga jong hi um kit na, hiche sunga jong hi na, volume, volume, volume a khen kit chu. Zeraim sunga, Berachot Midim Demai, alou le, tamtah um chu. Abana Moed sunga Masechet Shabbat, Shabbat, Sukkot, hiti ho, tamtah um kit, Nashim sunga, achom chom chet ta chu, volume chom chom chet um kit nalai chu. Hiche volume ho chu Masechet tia kikhe chu. Tua kan seina pen, ipi ta. Thu sei u tai pat na chu. Ha? Gemara thu sei u chu na. Hiche masanga chu, tua hiche Gemara chu Talmud na hi. Hiche Talmud na hi. Na, ipi um am tia le. Torah sunga nga atheng ahi, akihetna dinga ipi ngai am kasei tina. Kasei ta ding ko ham. Ko di tau na. Nga atheng ahi jing. Nga atheng ahi proof theina dinga ipi ngai am. Alip toh. Ha? Alip toh lha. Alhabing na. Lip toh lhabing. Teni ngai chu. Teni bou ngai chu. Rabbi te hon Gemara sunga ipi ti asei sei ti di. Hiche chu Pathen kamchang mama ahi ti tau. Suna le chu. Hiche sunga hi ipi ti asei am. Nga in, alip nei in, alhabing anei teitei e. Tun kei bang khat chun ato. Tekah banga, sa khat chun ato anei a le alu anei teitei te kati tai na. Achuti a le chun, vannoi leiset a sa jouse kahet ngai ta. Na le, apona kahet lou a le chun, chuti thil chu kasei thei lou pi. Na le, chuti thil he chu ipi ham, Pathen bou. Na le, chuchu hichu. Nga in, alip neilou, alip anei, nga lip nei chun, alhabing anei teitei, kimu hih jongle anei teitei e. Hethem uvem? Hiti tobang thil chu asei thei le Pathen bou. Tuchan geiya science in nga alip nei a alhabing neilou ti amudoh kha nailou. Vannoi leiset a million jat nga um ahitan. Hiti lah a chu khat in jong, alip nei a alhabing neilou umlou. Hethem uvem le? Hichu chu, hichu khoh pen tah chu. Hiche a kona chu ipi matdoh thei lou. Eiho Torah hi Pathen mong mong in asei thei ti pa hi hetdoh thei lou. Nale, question ni jan chi a jong proof alam lam a pe thei chu, ken thum seh seh ti sa tuni. Mai sut lu na sa chu, weekday ho chu na. Okay, teni hi i sai ta chu le. Ka, sai ho chu ta ko thu te. Jasi, Sei diu ham. Judas mi asim hung thou jiu chu na. Bible ni ti pen ko. Hung jiu chu thou jiu chu khe chu. Midrash hi ti ham bola isim teng leu kichih thei ngai. Mi Midrash tu houin a hung din doh ding le khun. Tua hi kasei ding Midrash ni kichih thei ngai uve. Tia kha ve ve asei jiu chu. Ipi ham Midrash in ti teng tah le, Midrash hi ti ham, alhangpi a hi, achomlam pen a sei ta, phat jong kino ta na. Achomlam pen a sei, Midrash hi, atamjo hi, ite ta ka ni chu. Amasapen a jong sei banga chu. Torah isim a le, ipi ham, kalbi kal a le, anoi pen chu, masat pen ding, aban, aban chu, ti chu, na le. Hiche banga Torah isim a le, amasapen a Torah sim ding. Aban le explanation ho, le Rashi ti ho chu sim ding na. Aban ding tah le, aban kal ding. Midrash hi athum na le ka da um chu. Ni khat chun Torah sim. Lo hi la chu Midrash sim a hi a teng ta. Boi ti a. Midrash hi di hi a het ha, het, het ha. Tun te ka boi na veu te. Moshe Rabbeinu chu. Na. Feet 10 a sang e, amot tong 10 a sang e, ti chu. Pharaoh chu tong khat bou ahi, ti chu. La gel tiu le, chu ahi thei mo mo dem. Ithei lou thil chu na. Ithei lou thil chu. Chu chu pi, chu a hung a mat to di chu. Hiche hi, tekah na thu ahi, atahtah ti ahipoi, hiche hi lhagao level vetsah ahi ti pa chu ahi. Midrash a chu na thu atahtah tam joi na. Abona hilou. Atahtah hi jong um ji chu. Abona, abona vang hilou. Lhagao lampang a sa, chu chun pi sa na ti a le. Thil hi Midrash hi asim kha e kiti na khu lou tah khu chu khu chu. Atekah na lai um in tin, atekah lou na lai um ji. Hichu, tua lhagao lampang a, tua Moshe Rabbeinu tong 10 sang, Pharaoh tong khat seh seh sang. Ahi thei lou, hichu chu chu na. Tekah na thu ahi hung kiti ji na, na lou na le. Chu chu tekah na thu chu. Atahtah hilou na. Tekah na thu hi tin, hichea kona chu, ipi ham Rabbi thon eihil nom. Tun tekah bang hin tama. Khat, pita, pita. Jingle bell, pa jingle bell, pita. Khat. Jack and Jill went up the hill ti le ko. Ya, yu chu na. Chapang hon la sa, ta kipah ta, kil la sa, ko ti chu. A meaning he rom sung lang. Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water. Jack fell down and broke his crown. Jack fell down and broke his crown. Hi sa ti na. Hiche khu na sei chu France gam a, alengpau, alol apan thusim chu. Gil ta a su lu chu. Ai ti na. Jack fell down and broke his crown ti chu khem. Jack lol ti chu chulai khang a dinga, lengpa khet thila Jack Louis six sam khat. Hiche lengpa chu, khat hon, bia revolutionary hon, khet thila. Ni ama lol atan lol chu, aleng khu ta tang ta ama lol ta. Ni ti ma. Hiche chu le sana Jack fell down and broke his crown. And Jill came tumbling after. Ti chu na. Jill chu nung nung in hung kili the ti chu na. Hiche pi le sana. Tua, lengte a insung pon uva tha. Lengpa tha jong nung uva, alengnu chu atha kit. Na ti uva. Chu Jill came, ajinu Jill came tumbling after ti. Gil ta asei uva, asun pa sun kija doh le, kap tai, kap nom jeng ti chu. Ti panga la gil ta chu, nangma chu panga sa na nei uva ti chu. Na le, chu, tabang bang chu Midrash. Tekah na thu kisei chu, gil ta thu kisei. Eihon ta hi thusim sim a mo sim lou, thu dih thei lou. Na, tekah na lai thu um intin, ahilou le, tekah lou na ding thu um intin na. Hiche bang, tekah bang a chu. Iti ha. Yosef Atzadik kai doh ding kona, ajoh doh ding kona chu. Naftali, koi ta, Shimon hung lhai, tula tung ta um e ti chu. Abana, Judah chu hung lhai, ta pen a le, ikhat ding ta chu, iti ta, Egypt gam ding ta chu. Judah ta pen a le, sepai jouse kihot lhui jeng uve ti ho. Vet a wa kiti jeng chu na. Hiche chu atahtah la ding lou, tekah na hi dem. Eiho hin het thei chu. Tekah la a la ding um intin, tekah lou na a, atahtah ahi tia la ding um. Hijeh a chu Midrash agil in, eiho sim dingin asang val e ti chu lai tah a chu. Ati chu na le. Midrash Rabbi tho kama kadoh, sai ta kadoh thei na le. Iti asei uva, Midrash sim dinga le guide khat angai e ti pen tah a chu. Rabbi khat in eihil diu ham na, nangma vang Rabbi kinei tilou na le. Aja hoi pen tah chu, i Torah chu sim ding, hoi thei a le, hi thei a le bon. Mi koi a, Rashi ho ham khat le sa ding na, le ei pao a le sa ham khat a bol ding chu le, ahilou le, adang dang, eiho Judaism bu pat na hoi ta, sim thei na lou na. Hiti chu bol diu bu. Ai tin ba, Midrash chu sim lou ding tina hilou a. Sim theng theng ta le vang kichih thei ta, sim lou na. Chu ni ta, chu chung ta chu le. Chu, hangpi a gollhang khangthah ho a, hiang ta na. Tun chu, i he kit tauve le. Tua chu chana chu he thei lou mam? Um lou. Um lou na? Ale, tua bana. Simple set. Ipi dinga mihem kimu ham? Gel dan a hi mihem imut teng tah le hin, lha ga kichol ding ahi ti mai thei chu. Na, energy recharge ding ahi ti mai thei chu mihem hi kimut jeh hi. Lou pi chu, ahi ti chu. Energy recharge ti mai mai lou pi chu. Imut teng tah le tekah banga hi energy recharge ding ahi, mi chu jan kho kei a hung tho lou, ale la, ale ji hung chu na le. Khatvei vei teng le jan imut a hung tho teng kile la, kile lou hung ji chu. Recharge ding hi ale tha a chu hoi ta, khat di do chu la, imut teng le na, lou pi chu. Bola ham nang sa ji chu. Jaloipa na, themkhat imut chang ta thu na, themkhat la thu kha na. Ajeh jeh a mihem hi ahung imut teng tah le, lhagao hi potdoh ji ta. Lhagao potdoh ji, lhagao chun ipi abol ham sei diu. Thil thum abol e ti lhagao hi. Amasapen a, lhagao chun, ola la kan sei na. Amasapen ta, lhagao in, gache a tuni nikho a, hiche mihem pa hin ipi asut ham, ipi abol ham ti aga sut ding ta. Pana, chet chet na, ajo sut thei lou. Lhagao in jo sei ngai lou. Pana sut. Hichu khat ta. Ani na chu ipi hung hi ta. Gache a, Hashem vah a. Na, Hashem vah chu ga recharge. Eiho hi recharge, eiho main power. Bu neh teng tah leu. I vah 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 kilem tete. Um kit ji chu la na. Achu bracha sei tete ngai hi ti la na. Bu neh teng tah leu, chi bu sunga bracha sei la na, chi bu sunga thengtho um pa chu. Kila lou, chi thengtho na ba chun power ipi um. Ati ma, Rabbi len tah tah ho, veleu chun, Rabbi Arizal ti ho bang chu, minute 2, niseh a minute 2 kal mu lou. Abai len tah tah ho, David lengpa bang chu, ka jan khang kima tho ji, jingkah hi kei thosah ngai koi ti. Na le, bola ham, amaho chun Torah asim uva kona, ti Torah kona, thengtho na kila lut uva, ti thengtho na kona chu thing bu hai. Power energy recharge hai. Ati ma, ti thengtho na kona bou chu power kinei. Chubanga chu lhagao jong chu kaltou ding tah le, chi thengtho na chu, chu la thei recharge chu. Ati ma, chu chu ani na, power. Athumna a chu ipi abol jeng ti le, midang khat kotna na, midang khat kotna, vana kotna, mi athi khat chu ama dinga thu tam tai na. Ipi ham witness a kapan, eiho kapan kha bang uva le, amaho chi case a chu gache ji, alou na, ti tabang thil um ji chu. Chu dinga chu, chu lampang chu, le ha soh be lou na. Athupi pen ta chu, chi teni chu, amasapen a, niseh a bol ho ga suhlut ding, ani na a, recharge ga bol ji na. Chuteng tah le chun, tun ga gel u te. Gemara in asei chu. Baltin ni tai dimset. Khat langa chu, leivui, nim na. Leivui dimset a koi, meldi dimset a koi. Khat langa hi khoiju a, khoiju. Het chu na honi, dimset a koi ta chu. Ale chu, ani na a chu ka boh lha ta chu. Ka boh lha a, na ho ka tun ta chu. Thousi, khat hon, thousi thoukang hon hoi chi a boh de. Hoilang pa chu a del de. Ha? Khoiju chu ka del ta chu na. Chu, chu. Ibola ham tia, chi bang chana chu. Eiho sunga jong hi. Lhagao potdoh vanga chu, thengthona chu, themkhat chu. Ibola ham tia le, apanga chu khoiju na, na lai chu na. I tani mo teng ta le, lhagao potdoh vanga, thengthona pa themkhat i tahsa chunga be jing na. Vannoi leiset a lhagao lam kiti phat phat thil ho hi. Thilha hi ta ta. Sanga ipi ham ta, ipi pi ta ta, bon se uva hi, thengthona hi. Mihem jong thengthona hi na. Tua thilha ho chu hung thei. Hung uva, lhagao boh ho chu tao te na. Lhagao boh ho chu hung uva, i tahsa sung uva, thengthona ho chu. Ne le ko chu chu. Ti ti te ka banga, kot hi, kot, jan teng le kot kam lou te a, ka potdoh tai. Khol la ka ti tai, kot kam ta koi na. Hiti tan gucha lut thei chu na le. Gucha lut thei chu, chubanga jan teng le Kriyat Shema al Hamita ti pa ko na. I sim lou uva hi a le, kot chali kam lou tabang tahsa. I potdoh kah uva, gucha na lut thei. Lhagao phalou, lhagao thenglou ho na lut thei. Hung lut teng tah le, ipi bol lut tam, sung uva cho cha ne de, ne thei na. Teng tah le khat ve teng le, gucha ho cha ne set be se uva le, hung kile thei na, chi kei ho in chu nang ti bol a, nei thalai to le ti lo lut tam na le. Chi bang banga chu na. Eiho, jan teng le i mut uva, lhagao le teng tah le, lhagao khat ni ta. Lhagao phalou, nang ei bol thei u chu. Jeh a chu tho teng tah le, khat ve teng tah le, ta. Ji se dong, chi le ta, ki um tho tho ji na le. Tho chu chu. Jan le Kriyat Shema al Hamita ho ta se lou chu. Jan teng le Kriyat Shema al Hamita ho ta se te na. Tua chu, lhagao chu, kal to a, jingkah chu lhagao boh ho um thei ta na. Jan chu hung kile kit teng tah le, i tahsa sunga lhagao boh jouse chu lhagao chun na. An sotdoh, an sotdoh, an nodoh, an nodoh ji. Hoilai a bou kival ji am, khut chana bou. Lhagao potdoh a chu hung lut ji a, chana bou hi nodoh ji. Aban nodoh thei ji talou na. Lhagao sangpen bang chan lou hi apha jo. Chilai toh, chilang chan bou na. Hijeh chun jingkah khut sop teng tah leu, i khut seh seh sop. Thina bou um a le, i pumpi a kisil thei chu na le, tahsa chunga, i vang chuti lou chu, i khut bou seh bou la sop bou ham, ti a chu. Lhagao Theng lut pa chun, chan bou hi a cover hin tin, adang sese vang chu, khut a i sop pha ji. Na chu i sei chu. Jingkah teng a i tho teng tah leu, amasapen tah, ipi bol diu ham, pa sei chu khut sop masat pen. Na, ma di ni sei lou teng tah le, khut sop masat pen. Chi lhagao bu pa sop pha masat pen. Ngai thei toh sina le. Sum ni ta chu. Tua chu ipi dinga chu imu ham het tau sina le. Chu athen dinga chu, chu thengthouna dinga chu. Mi khat chun mitzvah tamtah bol ta chu na. Torah hoitah asim ta chu. Ahilou le, mitzvah tamtah bol, Torah hoitah asim a, hoitah asim a, hoitah a le. Ama dinga sot ngai lou. Kei kana try sa chu, Torah kamang sei sei, ka try sa chu. Khatvei, hoitah Torah kasim na. Torah hoitah kasim a ka imu, jingkah matah pung 3 pung 4 vel ka khah chu. Pung 11, 12 lang ka imu, pung 4 pung 5 ka khah chu. Bola, i char sa hi ta chu na. Ba chu Torah thengthouna ka chu. Hiche chu main purpose. Ngai them tau chu na le. Bola mihem kimu ham ti chu het tau chu. Ale, tua hi mi tampi tah in het khel jing. Numei ho hi, houin a anung langa parda kiha khum kit nalai set. Na. Akithei da toh dan dan chu. Ei, sum chu na ni da nei kit tinga, tong kha thei lou. Na, kida um toh dan dan chu numei ho na, eiho chu ai chu na. Bola ham. Mitzvah jong, mitzvah lhom khat thum seh seh. Pasal ho jagup le 13, numei ho thum. Katei jagup jen, jagup le, chen som, jagup le 10 jen a, difference um na. Sum dang, sum dang, ha, ya, ba, ba, ta, jagup le chen som. Jagup le 10 jen a, difference um na chu, pasal toh numei a na. Khat langa thum seh seh, khat langa jagup le 10 jen. Ibola hi dem som. In sei di ka sa. Amasapen tah numei ho hi. Kasim khat te Rabbi, next lu thei. Rabbi Eliyahu Friedtag, ja khat nei thei na. The Book of Our Heritage ti lekhabun ja khat. He khat, he khat. Our Heritage. He khat nei thei na. Wale. Hiche lekhabu, Rabbi Eliyahu Friedtag ti Rabbi, pa sei na. Rabbi Eliyahu Friedtag. Amani ipi ti asei em ti ahile, sim khat khat tah asei. Na ka sa, iti hoiya kona ka sa. Rabbi Aaron Elazar ti Rabbi khat kona ka sa na. Amani ipi ti asei em ti ahile. Aaron Elazar sun ba ka. Rabbi Eliyahu Friedtag chu original mong hi na. Thu sei ding ta le, thu sei, kama sei son ding ta le. Ai thei na, so so, i ba, i ho chu, mi tam jo. Talmid Chacham lou, um lou hi na. Ajeh chu le, i jo chu na vang chu, a so, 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 na, ka do hi na. Ajeh chu i Rabbi ja ding hi ti pen pa ho, so, so. Torah thu i jil na pa chu, ja na pi, ti ja na pi ding ham, aman asei hi, neo sa na ja. Kei a kon nei ti lou. Hiche pa chu i Rabbi kon nei ti asei ba, neo sa na ja. Ale, na, sumi dang khat ta, to kham na wa lo, kyo kham na, kyo kham bang ding ta lou. Ama a kona ka ja kha chu ti a khat na. Lo le, hiche Rabbi pa sei na, ti a ka ja kha chu ti a khat sei. I kei gel dan a, ti a i dei dei, Rabbi khat asei gel lut chu, ama gel dan a kisei chu, thei lou chu. Ole, a chu i simdoh na, i jildoh na, Rabbi pa chu, lekhabu chu jana pi. Tun, ga chal na leu hen. Rabbi Eliyahu Friedtag, ti siam ti a le, tua lenggam khat um tai. Lenggam a hi general um chu. General khat pa chun ti bol am, gache a, gal a gache a, general mi, alam le pa mi kipui ta. Mi alam le pa gal a gasat. A gasat masanga chu ti am, general khat pa chun, thipbeh cha gamsunga galut ta. Thipbeh cha gamsunga galut na, gache a sunga, chilai mun a ti um chu, ti um ta. Pa gakhol ti la na, lengpa um ti. Hiche lengpa chun general pa koma ti na bol in ti jui a na. Asei a ta, asol lou na le gal ajo. Ole, general pa chun gal ajo a hung kile ta. Ave la ta sei kiti chun, zaman lou ho dinga, numei ho ding, de, numei ho ding, de, ha. Ave la ta sei kiti chun, lengpa khat hin general ni um. Lamkai ni um nei na. Lamkai khat pa chu gal a ha, khat pa chu aguhthim cha ti ji a, akigalpi diu na, gal asatpi diu lenggam ho chu, ol ol a thipbeh cha, a in mun ho, chilai mun a kiti bol leu, ha ji ta pa na sei ji na, hung kile kit ji a, lengpa koma pi ji. Lengpa in, chi dungjui a chu, general nangpa chu ta ti, gal asat ding ti asol ji cha. Pa ding a general pa chi a, chen kam sa da chi a. Aga sat ji le, ajo ji ta. Ajo a hung kile ta cha. Hung kile teng ta le chun, kiti ai. Mi haosa chun ai general pan gal in jo ta, mi haosa general pa chu choi a ding ta chu na. Khat langa pan natoh school lai he pha pi ta lou chu na le. Ahi chu thip be cha ti chu na. Chet chu he ti chu. Ahile thupi pen, athupi jo chu hoi ti hai. Asunga thip be cha ka ti ta thupi jo chu na. Ibola aman ka khol masa hi le. Khat langa pan ajo lou ti chu na. Asunga pa thupi jo chu na le. Ina pan he pha pi lou na. Numei ho hi, Judaism a, numei ho hi, bang chet chu he ti. I ga ve na le chun, pasal ho mitzvah tam, thilbol jong tam jo, ahi thei na. Ahivang chu, amaho chu tuan, mi masanga ta hi, soi ana um ho, tabang chu chu. Numei ho vang chu pi kit tauva, khat langa thip be cha ka ti uva na, kin thupi jo, aga suk kit, ka ga lo na. Hia chu amaho hi, hung sang jo kit tho tho. Ale, ipi tia, ta hi anung langa, ipi ham khat dan a, tho hi het khum. Na, parda kikhai khum kit nalai se, mu thei lou ding a. Ibola ham, iti uva le. Jeh chu hiche Deborah, inu Deborah koma pi. Taona jouse hung kon na het uva. Inu Deborah. Henge, ipu Abraham a kona sakhi hung doh na. Yitzhak a kona, Yitzhak a chu um na chu. Ahivang chu, akhoh pen ta chu. Hoiya kona taona kiti concept mong mong, hoiya kona hung kipan ham tile, inu Deborah a kona ga lo ham ta. Inu Deborah koma ipi ham tia le, koi koma ga tao tai. Pathen koma ga tao le, themgao, thempupa chu le, koi thempu tai. Ha? Khana jo ham, sorry. Het khel a, nu Khana jo, Khana jo, Khana jo, het khel. Tu jing ka pana jo, ipi ti ham, Deborah min ka ja le le, kam. Nu Khana jo he, sorry. Nu Khana jo he, nu, sorry, sorry. Nu Khana jo, nu Khana chu ga ti a, koi them, Eli thempu na. Eli thempupa in jukham hi sa na le. Ata jukham hi sa na, alungsung pumpi a Khana tao. Hichea kona chu ala tao chu ka bai them. Hichea kona chu ipi, i jil doh thei uva. I tao teng tah le. Mithi puma ka a tao. Hiche chu pasal in numei umna mun a bol thei dem. Numei in ta ve gut gut le, pasal chu ta Pathen koma tao thei nom dem. Tao thei, numei vang chu ipi ti nom le Pathen koma tao thei chu, nu Deborah vang chu Eli thempun avet vang a chu tao thei na le. Hiche chu pasal ho special lou. Sorry, numei ho special lou. Ajo, ahat jo jeh uva chu. Pathen lama, ataona lama, asan jo jeh uva chu. Hia chu numei ho chu nang ho chomkhat ahat jo diu na. Nang ho in um diu na. Keiho anop jep jep ho na. Taona lam panga, emotion lama anop jep ho, Pathen toh na. Torah jong kanei ngai u na, ahilou le. Concentrate kavana hung thei lou khat le, natoh ning lang kahi, khat vei ting le, jaldak tui tui lou kei toh na. Ka ti ni. Chu chu a pasal lunggel a chu tei kitei ni na, tu jingkah na, numei pasal lunggel ta chu um chu kavana pi jou lou na. Numei vang chu lou na, ma chu kavana ha ta pi jou chu. Hia chu keiho kavana pi jou lou jeh, Torah jong kangai chau ve na, kavana pi thei ni na, Sefer Torah kangai chau ve. Hoi ta, khat masang la, ka um hi nom ve ta hi. Achom a, kitao. Ngai thei ma? Numei ho vang chu, na jo ding u hi na, chu na. I cho, chu ngai sa khel khel lou a, ma na u. Ngai thei tao na le. Apha, apha. Ale. Chang, Purim jong hung lai ta, Purim a thil khat, kho ta khat ka sei nom e. Sei lou a, kho mama jeng. Purim thu a na. Ka sei nom mama khat ni chu. Purim a kha, masanga chu ipi na bol diu. Masanga chu ipi na bol diu. Sang ti le, Purim ting le, ipi hop diu ai. Chu na. Mitzvah chu don pang. Ipi, an ti chu masanga chu na. Mitzvah hi nong ngam, don lo hop diu sei. Hiche halakha mitzvah hi ipi na pang ko na chu hoiya kona la to hom ti a le. Hiche thu chu hoiya kona la to hom kan sei ta. Talmud lou le Gemara. Masechet. Talmud a page ho hi kasei video khat, ja kasei hai. Page ho hi na, eiho banga page khat, page ni, page thum lou pi chu a. Talmud a hi pi ma, page khat tia le, eiho page ni tiu na. Amaho kho, Talmud a kho page khat, page ni, page khat a hi min tin. Side A, side B tia lou kho chu a. Banga chu page 7, side B lampang a. DSM tia le. Purim nikho teng le, thilsei. Purim nikho teng le, gaosap changin Haman, chule, vangboh changin Mordecai. Hetkhen thei lou le uva ju don ngai ahi ti. Chulai a kona masa khen Megillah, chulai a kona la le. Ahivanga chia hi achaisa hi mu chu, ipi sei u tai, thina kham a ahet u. Asim ho sim, heting la, thina kham a ahet u. Chai nailou chu. Thusim khat sim uva le, khat le banga, khat, thusim khat a sei ti u, Samuel masapan. Samuel masapan, na. Thusim khat a sei ti u chu. Hichepa hi, ipi ham tile khat ni hi, ama hi lengpa toh akigom a kigom thei na. Lengpa toh akigom a kigom thei. Ahile khat ni hi, khomite ho hin na. Samuel, tun, lengpa hin keiho chunga tax sang tah tah na. Eibol khum tauve, tax asang tai. Hijeh chun Satan tax asuh nem kit dingin eiga thum uvin, nang lengpa toh kigom thei pen tia hi asol u tan. Samuel chu, loipa Samuel hilou na. Samuel pa, Samuel chu gache in tin, che khang a chu a. Samuel chu gache a, lengpa koma chu gache le hin, lengpa chun appointment abol khat kichai chai ta chu. Na, lengpa toh kihoulimna ding phat kichai. Aga ding toh, aga potdoh got chai le Samuel chu hung lhung chai na. Lengpa khoma yo. Lengpa in asei tan. Eh, Samuel, ipi thu tam? Lengpa thil khat seh seh nang koma kasei nom e ti. Angai poi, phat um tapoi, ngai hih e. Kache ding tai, kanatoh ding phat ding atam e ti. Potdoh got le. Angai poi, lengpa lungset tah in eingaipi in, thu khat seh seh, eini ngailut jal, lungset tah in phat khat seh ti. Ahile lengpa. Chuti ahi a, thu khat natong. Lengpa in asei chu. Chuti ahile, tua nasei ding chu, thuchang li seh seh. Thuchang li seh seh naman a nasei chai thei ding ahile, kangai ding ahi. Ahile, ipi sei tam. Thuchang li seh seh a, kangai ding sei chai ti ahi ta. Oh, word li seh seh a nasei chai ti ahi. Igel ta chu, khat Samuel chu. Hung ding ta. Chuin Pakaiyin Satan komin asei e. Ati ta chu. Chuin Pakaiyin Satan komin asei e ti. Ahile, ipi asei o ti. Ti ta chu na. Ipi asei o, Pakaiyin Satan koma ti. Kati ta chu, tobang sei thei tapoi ti ta na. Cha chu mo nei ta chu pa chu. Na, alungthim ta chu, Pakaiyin Satan koma ipi asei ti, alungthim ta chu. Phat na chu, hin sei, hung pao in, hung pao in, sei in ta, nei dei sei in ta. Ati ta, phat na chu, ipi ta, Haftarah, thusim jouse chu hoitah in asei ta chu. Samuel chun thusim jouse, thusim Pakaiyin gotna le thu, ham thu chu Haftarah kona hoitah in asei ti, phat na chu na. Lengpa chu ti noi ta chu. Nei jou ta, hin tun ipi ham nadei chun sei in ti. Hiche chu ipi asei tam, Judah mite ho hin ti, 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 ti asei ta. Judah mite ho hi ti, ti tax nasuh lhompi ding, lungset tah in suh lhompi ding asei le. Tua chu lengpa in, henge le, tua nasei nangin tai, nei jou a jeh a chu na. Thu, tua nathum chu kapeh ding ahi. Ahivang only in one condition. Thil khat seh seh jeh a nang kapeh ding ahi. Tuni nikho a pat na in Satan min a nei lhep tah ahi. Ahia chu, tuni a pat nang hi Samuel ha Satan tia nei kou ding tai. Naloi ho jousen, Satan, Samuel ha, masa chu Samuel ha Levi na tia nei kou chu na. Samuel ha Satan tia nei kou ding, Samuel ha Satan tia min nakou lou a, Levi tia nakou ngei ngei a tax nasuh sang kit ding tai. Chia, naga phon ding ti. Ahile, naga chia, nakho a, naga phon ding chu. Ahile, henge ti ta chu. Ama jong upai um talou na, amin chu Satan hidoh ta chu. Gapot ta, gapot na kholang a kile a. Sopite ho, nasum mun nakile u tuni nikho a pat na, kei Samuel ha Levi nei ti talou diu, Samuel Satan nei ti diu ahitai. Akhat ho jong upai umlou a, Samuel Satan tia kou diu a, amin chu Samuel Satan hung hi peh ta. Hiche banga chu na, thil chomcha khat sei a pat na, aban um be thei chu na le. Thil chomcha khat sei chu aban um be thei ngai chu na. Hiche banga chu chilai a, hiche chu aban kium ti pa chu. Hiche sim ho chun avet talou. Hiche tah tah chu ju tamtah tah adon vang ngol uva ju akhop uva ipi ham bol. Hiti vang, one point. Ju laiya ju kiti hi ipi ham, yayin ahi ngai chu. Wine, kosher wine ahi ngai chu. Hiche lai vel a kosher wine kimu ahi. Ram hi thei lou. Akangte thei lou. Asante, akangte, avomte thei lou. Purple color, white color, ipi color te thei lou. Lai. Ipi ahi ngai a, grape vine ahi ngai chu. Hiche a kona bou chu thei chu. Hiche jong chu limit um ahi chu. Hiche chu hithei ngai, hiche jong chu ga koi lou phat le chu ahithei lou koi na. Hithei ta jeng jongle, tekah mena hi grape vine um kit tai tau te na. Um ta jeng jongle, ipi ham sei chu. Hiche jou a hi ti chu nam. Gemara Megillah 7b jou a chu ipi unfollow ham, hiche man sei chu. Hiche an nung chu a hiche man sei chu. Rava toh Rabbi Zera. Rava toh Rabbi Zera ti amani thusim sei chu. Ama Rav Zera ni ga confirm ni a, sei khel sa ni. Ngai de, Rava toh Rav Zera hi. Rava toh Rav Zera. Amani hin ipi abol tan. Amani jong hi Purim nikho a tou khom tan. Ale Purim nikho a chu pani a in chan don, don, don tan. Kham ba tan na. Rava, Rav Zera mai mai lo. Chu eiho lah a chu kham, ti ho, ti chu. Tzadik hi hon chu. Ne ti lo. Tzadik la, tzadik hi hon chu. Israel khang a Rava thu mai mai lo, ti chu Hillel HaZaken a in, Hillel HaZaken student 70 anei, 70 lah a anem pen pa chun, vannoi leiset a, vacha jouse pao ahet, sa jouse pao ahet, Torah asim a le, achunga vacha hung len a le, vacha chu ago va mi. Chan gel thei tho chan. Na ti ma, Israel khang a Rava thu. Anem pen na chu, alhom pen pa ni chu, asang pen pa chu kibang te. Chu khang a chu, Rava toh Rav Zera jong chu. Tzadik a tzadik hon chu na. Amani kisan hon chu, ju adon hon, ju adon kham lit hon. Achai chai na pi ta, Rava kham val behseh a, chai ma la, loi pa, loi a ton. Rav Zera chu na, loi a ton ta. Ale jingkah hung tho a hi, hung ta na. Ale phat na, a vet na le, aloi pa, athi jong, leng jong jing hung jing ta. Ase me ngai te, ta, ko ma ngai ta, ma. Themkhat sei a le, la Pathen min khat, ka sei a le, hung hing doh kit ta. Alo chung kijoh na hung ding doh kit ta. Na, ta hung hing doh na. Ale, akum kit a hi kiti na. Next year a hi, ipi hung kitam ti a le, Rav Zera chu na. Rav Zera in Rava koma. Rava in Rav Zera koma. Loipa, tu Purim jong hi, don khom kit te na ti a le. Nge, nang toh ka don khom kit tung ta lou pi. Ati ta chu. Kum sia miracle asoh ngai poi, o, kum sia thil kidang soh ngai poi, ati. Ngai ti vang, ibola Rava thil doh chu. Ipi dinga hiche thu ju don kham le de kiti jou jou a thusim chu sei ham na. Rava thil doh chu. Ijeh inem tia le ju power phatmo dan pa chu. Yayin hi jeng jong le aphatmo dan pa chu. Asei na hi ti chu. Shulchan Aruch ta, Shulchan ka le chu. Shulchan Aruch a pat Rabbi Ovadia Yosef Rava koi ham ju ta don kham le de ham don ham don ti a sei a. Khat jong sei lou ti chu. Chu chu, thil isim uva le, ahil chetna chet chet ngai cha. Eiho ahi. Ite dia kipai thei lou, thina kham a het ding kham a het ding chu sei lou le. Hia chu, hiche thu kisei pa chu ipi vetsah na. Hiche thu kisei pa hin ipi asei na ham ti a le, Rava thil sei, niseh a mi khat chu don jing hi a le na. Niseh a don jat sanga, milliliter 1 ham. Na, themcha khat, na khat, drop khat, drop ni hap be ding ti. Na tin chu na, niseh a glass khat don a le, glass khat le keh. Na le, hiche bou seh chu ahi ti, Rava thil sei dan a. Hiche chungchang chu ipi sei be thei kit ham na, hiche chu khat pa chu Rava khenkhat in ipi sei kit ham, hiche ju don ding tina hi poi. Kipana pa chu na, thuteh kah na sei a bou ahi e ti. Thuteh kah na. Asei seh ju don tah be ding tina hi poi ti. E tin chu na le. Ju chu, kijih thei ngai tah chu chu. Chu tua Rava thil ipi sei be uvam. Mi khat chun, hitia sei bang, eiho be bang, ju an don kham le uva le. Tua ta chu, Judaism te hon Purim ni a ju adon in akham le ji ve tia, Chilul Hashem, Pathen min suhbohna lentah toh thei ngai hi bou ve. Ju chu la tua eihon la, Manipur a ibol le. Ibola Christian hon Judaism tia ikou le. Judaism, Judaism tia ikou chu na le. Ibola Judaism eiti uva, Purim ni a eihon ti te bol le, Pathen min suhboh la kipang kha. Nai thim chu na le. Ya, chu tua khang masa hon, ana bol ta jeng jong le, eiho kipat uva, hiche seh phat phat uva. Chilul Hashem hi. Chilul Hashem ti, Chilul Hashem Pathen min suhboh ti, ana thei, ti kan sei chu. Tua che na kiti le le le, Rambam in, na sut nom le, na sut thei na. Rambam in Hilchot Teshuvah a sut. Hi sem ta le, chonsetna hi level ni ahi. Rambam in Hilchot Teshuvah a ti sem ta le. Chonsetna hi level li um ahi ti chu. Chonsetna level masapen pa chu, tekah banga positive mitzvah na bol ta. Ken positive mitzvah bol ta lou ti chu. Tefillin vei ta lou tekah bang na. Alo, Shema sei ta lou. Hichu chu positive mitzvah bol ta lou ti chu. Nai thim vang. Chu na bol ta lou uva le, Pathen koma Hashem nei ngaidam in. Chai ta. Na lunggel a ngaisena ta be ni le. Pathen na ngaidam ti chu. Chu chu first step. Second step ma chu ipi ham. Bol lou ding mitzvah, positive mitzvah, loi pan sei na. Negative mitzvah. Bol lou ding mitzvah, bol ding mitzvah toh bol lou ding mitzvah. Positive mitzvah toh negative mitzvah khelna sei tu ni. Positive mitzvah ho chu, Shema na sei ding, Shabbat na nit ding. Tefillin na vei ding, tzitzit na sil ding, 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 ding. Ding ja to ri bang, ding, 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 ding na. Hiche ho khu chu. Bol ding mitzvah, positive mitzvah ho chu. Khat langa negative mitzvah ho chu bol ipi ham, na guchat lou ding. Ahilou le, tol na tha lou ding. Lashon hara sei lou ding, lou ding, lou ding, lou ding ho chu negative mitzvah ahi chu. Positive mitzvah chu ipi ti subulhit ham, tefillin bang khat. Tefillin na vei ding, tefillin na subulhit ham, na vei ding na subulhit chu na le. Ahile negative mitzvah la, bol lou ding ho chu ipi ti subulhit ham. Te kama tai ki mo tun tun ahile, guchat lou ti chu na. Ahile guchat lou mitzvah chu subulhit tam. Fulfill tam, guchat lou mitzvah chu ka kimo tun tun ahile. Thei lou pi chu na. Chuti ahile, mi khat chu ahin khulung kia imu na le, 365 mitzvah, apa na jo ti na chu la. Thei lou pi na le. Ahile, ti ding le mitzvah chu a fulfill ham. Hiche mitzvah, yetzer hara, thetna pa chu na. Ika banga, la khu, bi ni na, mi khat suk chai, sam khila di, ka chu. Ta hi mi ta chu, pe ta ding le khun. Na, yetzer hara hat pe, thetna hat pe ta ding le khun. Na jo ahi ahile. Chu, ding ta chu di lo. Ding ta chu mitzvah fulfill na. Na sei ta chu. The second, first a he ta chu, positive mitzvah chu bol lou ahi ahile. Ti tai, positive mitzvah chu bol lou ahi ahile. Asem, lhagao phalou khat hi sei chu. Jo sei chu na, le pa sum nu. Positive mitzvah na bol ahi ahile, lhagao pha na mu ding. Na suh na pal dia ahi ahile, chonset khat na bol ahi ahile, lhagao phalou, lhagao pha um ding. Lhagao pha ho chu nang dia thilpha bol ding na. Lhagao phalou ho chu nang a dia thilphalou bol ding. Chu chu. Hiche chu lhagao phalou ho chu, ipi na suhmang them tile, Pathen a kona na. Hiche a kona first positive mitzvah na bol a kona lhagao phalou na sih ho chu, Hashem in eingaidam ho tile, na mitzvah, lunggel a sihna tah be ni ahi ahile, suhmang thei. First, ani na chu negative mitzvah na, na ga pal kei tai, na gucha hi, na ga gucha ta. Iti ding na suhmang thei ham. Hashem, eingaidam in nati ding, na kisih ding. Second a, Yom Kippur na. Yom Kippur ni ding na bou, chu chu. Chu second. Negative mitzvah, na kisih ding, Yom Kippur na ngah ding. Yom Kippur ni bou suh thei ding. Athumna chu karet. Jan hi ahung sei toh karet na. Mihem lhagao hi Pathen toh khaogui 613 a kisutu chu. Chonphat khat abol a le, bep cheh ding na, khao khat kal be ding. Chonset khat bol a le, khat tam ding na. Karet khat abol kha, karet got na mu na thei khat abol kha le, pona khao itana tam ding. Chan ya sa khoi. Mi khat chu karet anei a, chunga karet chonsetna kipu a, athi mana ahi a le. Ama dia, khao le mang gan ni den um lou ding, gin um lou ding, um talou ding, mang ni ta, mang thak pai pai. Ai ti ma. Se se chu lo. Karet hi leiset chunga jong boi. Khana Deuteronomy a, Parashat Ki Tisa, Parashat Ki Tisa, ti se ma. Ka se ti se. תשמור את יום השבת, כי קודש היא לכם. מחלליה מות יומת. Hiche Shabbat hi nanit diu ahi, ti nam ti a le, nangho dia thengtho ahi. Nanit lou uva ahi a le, mot yumat, thina ni chu. Mot ti a le thina khat, yumat, ni le, ani le chana sei chu. Thina ni na to ding. Shabbat pal ti ho chu thina ni to ding. Nam thina ni chu. Lunggel thei chu na. Abe sisen hin thi chu le. Second a thina chu ti chu ham na. First pen a thina chu, leiset chunga kum 40, 50 kal to ding. Bol a, karet chonsetna khat bol bol le, lhagao le mang ji ta chu. Chai ta chu, ama chu, iti sei dem dead body walking ti khun. Athisa, athi tahsa ta ba le, le ta. Ani na chu, Gilkel ta. Gilkel la. Gilkel la. So, be san se to, ta be reel sao be ke. Ka se se to. Uta, uta, uta. Kan sei ta ko chu. Tua, mi khat chun, iti karet chonsetna chu abol ta le, bona chan tha um ta na. Chan tha bona um ti ta le, ama chu khat ta chu. Um ta le ti na ta, um ba na. Ya chu, chonsetna thumna pen pa chu karet tia chu ti ting le, ti a chu 39 le, 39 sins ma chu. Karet chan thei ding 39 chonsetna ma chu. Ti la a ding a chu, tulai khang a apply hi ti ham ti a le, first, Pesach lai a chol ne. Yom Kippur ni a, an ngol thei a, hi ba, an ne tei tei na. Chu hi a. Abana, ti hai, Shabbat ni pal ti a ba. Kho do. Chu, abana, Brit Mila bol lou. Soli chu tu khang a apply thei. Khat adang a apply thei um na, chonsetna, jong thang hoi chonsetna, song jong thei chu. Phat dang ding tah le sei tau. Chu thai ma ni chu, sa chu. Chu min koi ta le, i sut jong le, sut dim set ta. I 39 um a hi a, 36, 39 chonsetna um a na. Chonsetna chu na bol kha hi a le, jong sei ta le, chu pan tha ni chu na. Hiche chu, i ti teng tah le. Hiche chu iti teng tah le, Bible phatthei hung sei ti chu. Amasapen a, kisihna sangtah nei ding. Pathen in ngai tah in tia sangtah mitlhi long a katao ding na. One. Anina chu ipi bol ding tam? Jong kipul nga doh ding tam. Jong kipul nga doh ding teng tah le, sutheng theina jong. Abana chu ipi hung um ding ham? Ipi ham, hahsatna gentheina na. Inkoten thina toh ding ham, hahsatna ding poi na. Tung ding ham. Hiche a jong chu toh thei, ahilou le, sum le pai langa hahsatna sangtah aum ding poi na. Hiche um kit lou le Pathen na taona sang poi tina lai. Um a le Pathen na taona sang. Hiche jou teng tah le jong chu hung theng ding. Hiche a bol man lou ahi a, lhagao chu aolam pa um lou le thih pa mang ding ding. Atheng chu na. Henge, Paul in Jerusalem kile lou lam pa, Israel ho chun hung nung ni me chun a chun nung nei nei ti chu. Ahivang chu het diu khat chu ipi ham. Semchi hoiya kona ladoh ham, Pirkei Avot a kona, hoiya kona ladoh ham. Masechet Gemara a, Masechet Sanhedrin, chapter 10 a ladoh chu. Hiche a chu ti se, Israel ho chun ahung lhung ding leiset a chan mun nei ahi. Chule, hiche ho hi ahi, ahung lhung ding leiset a chan mun neilou ho. Tia abana follow ko le. Hichu um talou na le, Pirkei Avot a pi talou ding na le. Sanhedrin a ho ta pi. Chule, ahung lhung ding leiset a hiche ho hi chan mun neilou ding ti. Hiche ho chu koi ho ham, 13 principle of faith tahsan lou ho. Na, thokitna um ding Messiah jing na, Messiah hung pai pai tai ti pa tahsan lou ho. Na, ahilou le, Sabbath toh kihou, Sabbath na ho ta list down ho. So, henge mi ho chun chan mun neilou chu. Hijongle, hiche ho chun chan mun neilou. Ahi ta chun chu. Ticket mi ho chun kinei chu, hiche ticket kibol sa thei. Ahi chu. Tua chu ta chu karet, chu sung ta chu. Atai tai na tena, akhoh pen ta a Chilul Hashem. Alina a khoh pen ta a Chilul Hashem. Mi khat chun chonsetna, Chilul Hashem chonsetna te ka ba. Kipa, kipa, ju jo na pa, le, lo le la, Christian ho, nang ho, gati ta chu na, ti ama sima sang ha na la, Chilul ta. Na, Judaism ho, ti le la, te ma chu. Na le, ti chu, khoh na chu, chu Chilul Hashem. Chu chu Pathen min subon ahi ti chu hung ta. Atheng vang. Chu ibol uva le, ipi ham, hung ti ding chu. First, Hashem koma kisihna sangtah nei diu. Mitlhi long a kap ding. First. Second na chu ipi ti tam, Pathen koma, Yom Kippur nga toh ding. Aban teng le, genthei hahsatna sangtah atoh ding. Atoh lou uva le taona kisang lou. Bol phat kit ding. Atoh ngai tete, atoh jou teng tah le bou, athi nikho teng tah le bou. Atheng tah vang le. Choi ya chu. Chu le ka lo li ho chu apoi a apoi. Tua het tah na le chu. Na ka Purim ni a mi khat chun, ju don di ju hop di an ti kina le ti thei ngai ta na. Chu ta se ti ngai ding. Tua chu ol la ngai ding. Ka jui sa tho te ole. Agil ki ko wen ki wa ma chu. Sunga chu grrr ti mai thei na. Chu ha na has kha kha ko tin jo ting le. Kin ka kin mai thei lou, kin na kin mai thei na. Chu phat nei lou le. Hung ve chan tin na, nang kai pai. Ya, chu bol kit diu mai tin. Tu chan a sei lou, jouse chu. Abon in, dia, jo a sei, jo a, pai pai, pha jouse na. Abe ko jouse ma ho, ibi ni pa ho, chan ni bang hen lang. Chan lam tu suna, dammo jouse. Damdoh thei nin bang hen lang na. Chule, tua lam pai ha che che uva, Pathen kin lam pai ha che che uva, extra adu ada ti umlou tia Pathen dihtah pa chu na, ho dihtah lampi dihtah kalson uva, jani a sei uva, step by step ma, ijo chana ibol jing uva, ihung kal uva, hung kalson uva, chule, hiche a kona Pathen Messiah in ipe uva, Pathen in, lhatdamna pa, alo, Elia toh, Messiah jong chu, ahin sopi loi loi ning, sei jong, eiboh pi ta, hung le. Amen.